Guys, oh, meron ng bunga ang aking papaya. Yan, oh. Yan. Pero kaunti lang yan, guys. Guys, oh. Yung langgam na to, oh. Ay, langgam. Nilalanggam yung papaya ko, ah. Kung gusto nilang mag-ano dito, mag-akyat. Matamis siguro yung papaya na to, ba't nilalanggam? Yung langgam, guys, oh. So yung mga langgam na to, ginangat-ngat yata yung papaya. Maraming langgam, guys, oh. Mga bulaklak, guys, tingnan nyo. Silang yan, guys. Abot ka lang yan, oh. Kasi nang katabi niya yung mangga na aking tanim. Daming langgam, oh. Guys, oh, saging na walang puso. Tintok po na saging yan, guys. Dati hindi ko alam kung anong saging yan. Yung dalawa yan, guys, oh. Dalawang puno yan. Yung isa wala pang bunga. Yan. Tapos ito, next lang yan, guys. Abot ko lang yan, oh. Oh, nabot lang. Tindok na saging. Yan. Tinukurang ko yan, guys, para hindi matumba, no? You know, malalaki yan, guys, pag mahinog, diba? Saging, dalawang piling lang yan, oh. Yan.